Karibu sana mwanchi mulielia sentonda ya kabere togende gusanga imeyama ya Nensoko TV. Chingaki abasae bero beretie gucha gukora okorobekana habo Alamisi chitariki 25 serikali yabuligwe kwenekia oburendi boisaine gucha ase balia bakora okorobekana ayonkolengana no munyakiro bw'ekiama gya UPA orosagia rwa Nairobi Ronald Nyoro asebona aruro kubolia gucha ase wizara y'oburendi bw'ime yense gutatumeka chinguru gwetania ekerengo chingaki ekyo boigo nigo abarai ba UPA baruro kubolia gucha saba Kenya umusira matiangi kubatikana nemirimo yae akorete chingaki arenge omowaziri mulikeito Linet Nyambane na robatire abarai bekiama kia UPA orosagia rwa Nairobi baruro kuboria gucha serikali gutatumia chinguru gwetanie ekerengo anene chingaki echiga abakenya bero bereti gukora okorobekana kubanyora abasae bari basiretio bugima chingaki bare kugikeria omuswada bwechibese bumwaka bwechiribubere 2022 chiribubere 2023 gento kyo kanale gusaba serikali yero yo mweshimiwa Kasongo nelinga Kenya ne democracy naende as a bill of rights ekero umuntu agokwana nabwo atobumaene bwaye amono okorobekana no okora se constitution naende gwancheire egento gyoko umuntu aganeti gokora no ko uniform umuosies we police station ngamanda mano naro information yiyo serikali yairu igo titoka geretinga nainde abaskali mbaje bateme ko interview na manda manaya abantu boka batebire nga batageta omurembe onye batageta omurembe nainde batebire bachikwandamana no omurembe ninki gekora nainde serikali eresoi kuburukania maandamano botambo tokora maandamano kuja kwa peaceful mpaka ekere serikali yasoire yasoa kutachiti agas egerense enyare ko bigotwara omurembe abantu tibaitana abantu bamanyanga Nyasaye naro na abana bali baito basiretie obogima bwabo ekera abachungaji bakira mu gusaba nigo bakoinyora abantu bali basirete na gusabira kifamilia kiri cyabete kigotigara gukwana kurwa chiabisi chinene chikiamekyo omucho Nairobi nigo boigo batebire kero mu Kenya nigare no bosibore bwo korobekana naigo eserikali nigebwenete gusika obosiboro bwo naende musike opinion y'abantu bande ekiroro murai tari lazima abantu bakole muri kindi yonsi yokoteba bantu mbabwato bosibore bwabo bwo gukora muna batagete kagicha batarabu na lichiko egento kende rinda mwananchi tatiko bakira mbuya mono asengenje yogotenenia irari elimu abwate gusi rinda mwananchi mwakolire buya elinde muungane na intwe tuungane muna abakenya kuinyora abana babage twa masasi abana babale kurwanerera uburayi ububi abana babale kurwanerera okukiniwa kwebango ebange nse yakiniwu nonyene budget yaetete bado ebango igekiniri igobono abana baligo barenge buya ayo nigo aene kigwachinga kibarigania abarandia bechikanisa ao imeye county ya Nairobi ase baruro kuboria guchia asaba Kenya gusira Fred Matiangi ase eganga yae yokorigia ekerogo kyobora ibwense meona ya kwamba hivi karibuni ama hivi majuzi watu wameanza kuwa na goons ambao wanaenda mpaka makanisani na tunaomba kanisa liweze kusimama imara likatae mambo ya goonism kwa sababu nchi yetu ya Kenya hatutaki watu ambao wanaenda katika kanisa kuenda kuharibu mambo ama kuharibu vitu ambavyo viko katika kanisa, pia kupiga watu ambao wameenda kanisani kuabudu Mungu. Na tutazidi kuombea Fred Matiang'i na opposition wakina Sifuna wote, wakina Gachagua na wakina hata Kalonzo, muunge Fred Matiang'i maana ni mchapakazi. Amekuwa akiamuka usiku akifanya mtihani, amekuwa akiamuka usiku mambo ya security, hata mnaona wakati alikomesha maandamano. Ninafurahia sana kuona chama hiki kinaweza kuboa taifa la Kenya. Ni kwa sababu Dr. wetu Honorable Matiang'i mahali pale aliyoko tunamheshimu. Na tuliona jinsi alivyoboreza mambo ya masomo na tukaona kweli yako na nyota. Tukaona kweli ni mtu anaweza jenga taifa hili la Kenya. Kwa hivyo sisi kama wachungaji, mabishop, mareverend, pastors, prophet
tunaona tukisimama nyuma ya Matiang'i hatujakosea. Abarai abo ni gobono baruro kuburia guchia ase abarai bari bakwamireria serikali abo bamenyekanite buna alternative government kwene kya nkomochora bare Fred Matiang'i guchikwirurukia ebendera yobo mubu ase batebire Matiang'i nigo akorete mirememi ya ekero arenge ase serikali. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase e county ya Nairobi erietariane Linet Nyambane.